Friend, 시기 feature am kanabne sana to know the kanana message tarake guys go WhatsApp ta. Boy to si phone the suya go WhatsApp ta kanana message tarake guys. Ding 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 ana go si samna da si da si WhatsApp da sang si da Airtel ne bo. Si mathaki dot home je si da chango ando si view context da to biro go friend. Aduga mana custom notification se enable na ai no dik si da English ke video am sama mana do ne. Adugi si custom notification smile le rang ne ba no changa kan de go sina migi ani se WhatsApp sira no na smile migi se ta ka ta migi context ra chang go sida ai ni ado si mathagi dot hom da chang view context ra chang biro friend ko aduga si custom notification che sida ida chang biro aduga sida si box se sida on to biro si box sida on to ro aduga samna sida default to le sida ai aina samna habda ai si Airtel je my Airtel sina ai si sina aingonda WhatsApp tor akandana si na ma WhatsApp tor ikan aingonda si ma kon thon ge si je thamma jine ko da jik tor se ba ai si my Airtel sina na si my Airtel sina ai je ai Jio da tha ge ba ko ai si my Airtel ne ba ko si sina ai Jio da tha ge je no ma ko na tamina ji ko tut tan tor ko ne ko testing ani ya guys arsi laktra tut dana ada si kesana tebe se yanko laktra thaje daga change to bi yanko si my Airtel dena view tel dena ko custom ne banjira si de WhatsApp ani subai ni ko no smai to dongate si ma kon jong lan ji kadam dena tha to itu bo laktra titi ana wam la ko ne andane friend si my Airtel le thara ka ko my Airtel le thara sa my Jio to ana wam laktra adane friend si gi kana ba bo no sum pikhau da ya ro kana ne WhatsApp ki kana no lai ga ye ni ga di adamana ji ki mai na thambe ya group to su ya rang mani group ki su ko na da group te la ga su na adam hoi si group te gi ka ga ro ya ni sang yeng biro ji te am kana ne friend for a friend follow to biro YouTube te yang na subscribe to biro Facebook te yang na follow to biro for a any khang da live da comment te biro na tra ga message ta hang biro ai dum same na ba hona jar ke for friends